23 күнэ. Саха норуотугар ураты хомолтолоох, хара утлаах күн. 1904 сыллаахха бу күн үгүс саха ньургун буойуттара Ильмень күөл алдьархайдаах кыргыһыытыгар суорума суолламмыттара, сырдык тыыннара быстан Ильмень күөл түгэҕэр үйэ саас тухары хаалбыттара. Төһөлөөх эдэркээн уолаттар алаастарын, төрөөбүт дойдуларын, ийэлэрин, аҕаларын муустаах тымныы ууга түһэн иһэн харахтарыгар көрбүтэ буолан, мин сэрииттэн төҥнүбэтэҕим. Атын сиргэ хараллыбытым. Эдэрбэр олоҕум сарбыллан ыал буолар дьолу билбэтэҕим. Абатыан олоҕу билбэккэ муус байҕал анныгар сытарым, ийэбин тулаайах хаалларан сүүрбэбэр бу сиртэн сүппүтүм. Бу чуолаан Саха сириттэн ыҥырыллыбыт Якутские стрелки диэн ааттанар 19 хайыһар туспа биригээдэтигэр 597 саха баара. Биригээдэ сылынан 6 көс усталаах, 4 көс туоралаах, уонча миэтэрэ дириҥнээх Ильмень күөлү уҥуордаан, соҕуруу кытылга Ретле дэриэбинэни ылан, Старай Русса Шимск туһаайыытынан суолу арыйыы буолбута. Олунньу 22 күнүгэр киэһэ 11 чааска Хайыһар биригээдэтэ толору сэптэринэн-сэбиргэллэринэн, маскировочнай халааттарын кэтэн хайыһарынан Ильмень күөлү түүн хараҥаҕа өстөөххө биллэрбэккэ ып-ыраас уонна чараас муус устун компас эрэ көмөтүнэн суола суох сиринэн им-бүтэй хараҥаҕа айаҥҥа туруммуттара. Балайда баралларын кытта утары күүстээх хаар былаастаах тыал түһэн, таҥастара ибили сытыйан, маскировочнай маҥан халааттара табыллыччы тоҥон, хайыһарынан айаннара бытаарар. 19 биригээдэ 30 километр ааһан баран, атын чаастары кытта сибээһин сүтэрэр. Сарсыарда сырдыыта иккис батальон сэрииһиттэрэ Рөтлэ дэриэбинэҕэ кимэн киириини саҕалыыллар. Сарсыарда 5 чаас саҕана халлаан саҥа суһуктуйа сырдыыта немец самолеттара ханна да саһар хаххата суох аһаҕас мууска иһэр бастакы уонна үһүс батальон дьонун буомбалаабытынан бараллар. Ильмень күөл мууһа биирдэ күөрэ ылан кыбарар сүүһүнэн саха саллаата Ильмень күөлгэ олохторо быстар. Муус үрдэ кыа хаанынан бүрүллэр, сир-дойду ийэлии хатаннык кыланар. Ахсынньы тымныытыгар сиргэ хонноххуна, булчут быһыытынан сыалгын таптаххына, оччоҕо ордук өйдүүгүнэн Саха сирэ эйигин сатаан ииппитин. Бу курдук кинилэр бүтэһиккэ диэри дойдуларын иһин иэстэрин чиэстээхтик төлөөбүттэрэ, сырдык тыыннарын толук уурбуттара. Аҕа дойду Улуу сэриитин биир хаан тохтуулаах, элбэх өлүүлээх кыргыһыыта Ильмень күөл алдьархайа дууһабытын аймыы, сүрэхпитигэр-быарбытыгар сүппэттии сөҥмүтэ. Төрөн ууһан тохсуо буолан, толоннортон туруннулар, дойду таптал ахтытыллар, турадыйан туруйалар. Көмүскүн Бүгүн 2022 сыл ахсынньы 23 күнүгэр эдэр Карбышевецтар диэн оҕо байыаннай-патриотическай общественнай хамсааһын Саха сиринээҕи салаата Улуу Новгород сириттэн аҕалбыт Ильмень күөл кыргыһыытын 19 хайыһар биригээдэтин буойуттарын бойобуой знамятын Үөһээ Бүлүүгэ көрсүү ытык күнүгэр муһуннубут. Күндү Ильмень күөл кыргыһыытыгар олохторун толук уурбут биһиги биир дойдулаахтарбыт оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара, убаастабыллаах ыалдьыттар, Үөһээ Бүлүүлэр. Ытык Ильмень 19 хайыһар биригээдэтин бойобуой знамятын сүһүөххэ туран көрсөбүт. Общая команда смирно! Для встречи боевого знамени! Равнение на флаг! Аҕа дойду улуу сэриитин Ильмень күөл кыргыһыытыгар геройдуу охтубуттар сырдык ааттарыгар кэриэстэбил мүнүүтэ ананар. Головные уборы снять. Идете. Ыар тыл хас биирдии киһиэхэ, дьиэ кэргэҥҥэ ыар сурах буолан хас биирдии халҕаны тоҥсуйбута, харах уутун сууннарбыта. 19, 25, 21, 22 хайыһар биригээдэтиттэн Үөһээ Бүлүүттэн эдэр ыччат баара. Үөһээ Бүлүү ыччатын ахсаана 107 ыччат. 19 хайыһар биригээдэтэ Улуу Ииммэн күөлү босхолооһуҥҥа олунньу 23 күнүгэр 1943 сыллаахха кыһалҕалаах кыргыһыы, омуннаах охсуһуу уот кутаа ортотугар киирсибитэ. Мин иккис батальоҥҥа баарым. Биһиги 23 күн бастакынан түөрт аҥаар көс усталаах, үс аҥаар көс туоралаах Ильмень күөлү туораан, оборуоналана сытар өстөөхтөрү мууска сытан ытыалаабыппыт. Үөһэттэн буомба, аллараттан снаряд биһиги үрдүбүтүгэр таҥнары сатыылаабыта. Батальон 670 киһититтэн 90 киһи тыыннаах ордон, Ретле дэриэбинэннэн босхолообуппут. Бу киирсиигэ мин хаарыаннаах биир дойдулаахтарым, доҕотторум сидьиҥ өстөөх буомбатыттан, буулдьатыттан мууска хаалбыттара. Максимов Степан Данилович, Каменев Петр Егорович, Семенов Константин Иванович, Семенов Петр Гаврильевич, Табуков Евгений Михайлович, Мачахов Леонтий Спиридонович, Осипов Семен Михайлович, Николаев Андрей Васильевич. Итинтэн салгыы олунньу 24, 25, 26, 27 күннэригэр Устрик, Количек, Горки, Буреги, Ысыба, Павлова, Некрасова, Подоборовка дэриэбинэлэри куораттыы тииптээх бөһүөлэктэри босхолообуппут. Мин олорор Боотулуум нэһилиэгиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 164 эр бэртэрэ ыҥырыллыбыттара. Сэриигэ быһаччы кыттыбыттара 121 киһи. Сэрии толоонугар кыайыы иһин 63 киһи дууһаларын толук уурбуттара. 1943 сыл олунньу 23 күнүгэр буолбут кыргыһыыттан ордон үөһэ ахтыбытым курдук хас да дэриэбинэни босхолоһон баран төбөбөр улахан охсууну, бааһырыыны ылан, билиэн баран, онтон күрээн, өссө төгүл кыргыһыыларга киирэн, атахпар билигин снаряд бытархайын илдьэ сылдьар саллаат буолабын. Ити кэннэ Латвиянан, Эстониянан, Польшаннан, Германияҕа Рейн куоракка диэри тиийэ сэриилэһэн кэлбитим. Кыайыы күнэ өлбөөдүйбэтин, сэрии ааҥнаабатын, туругура турдун, эйэ. Эдэрдэргэ этэбин, үлэлээҥ, үлэлээҥ, өссө төгүл үлэлээҥ. Эһиги үлэ киһи олорор. Иллээх, эйэлээх олоҕу тутуһуҥ. Семен Данилович Долгунов, учуутал, сэрии бэтэрээнэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүн бойобуой знамя көрсүһүүтүгэр бу саалаҕа Старая Руссо Ильмень күөлүгэр Кыайыы, эйэлээх олох туһугар сырдык тыыннарын толук биэрбит, Кыайыы былааҕын өрө тутан кэлбит 19 хайыһар биригээдэтин буойуттарын оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара дьоннорун хаартыскатын илдьэ кэлэн олороллор. Улуу Ильмень күөл элбэх хаан тохтуулаах кыргыһыытын, сахалар хорсун быһыыларын, эһэлэрин туһунан дакылааттарын истиэххэйиҥ. Күндү доҕоттор, сыанаҕа ыҥырабыт. Дмитрий Спиридонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх орто оскуола алтыс Б кылааһын үөрэнээччитин Христофоров Георгий, салайааччы Антонина Афанасьевна Касьянова. Ильмень кыргыһыытыгар киирсибит эһэтин толору аата Христофоров Иван Анисимович. Үтүө күнүнэн Ильмень күөл кыргыһыытын 19 хайыһар биригээдэтин буойуттарын знамятын көрсүү анал тэрээһинин кыттыылаахтара. Мин хос эһээм Иван Анисимович Христофоров 1921 сыллаахха иккис Боотулууга Кыргый нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Сэттис кылааһы бүтэрэн баран ликбезка учууталлыыр. 21 сааһыгар бэс ыйын 22 күнүгэр 1942 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллыбыт. Бүлүү өрүһү бургуутунан таҥнары устан Лена өрүскэ тиийбиттэрэ. Онтон Иркутскай уобаласка айаннаабыттара, онно кылгас болдьоххо байыаннай дьыалаҕа үөрэтэллэр. 1943 сыллаахха бастакы категориялаах саппаас чааска 19 туспа хайыһар бэргээдигэ рядовой снайпер ытааччы быһыытынан ананар. Онтон олунньу ый 22-23 күнүгэр Ильмень күөл устун сэриигэ киирэллэр. Бу, бу кыргыһыыга барыта 11 тыһыынча киһиттэн 87 саллаат бааһырбыта. Элбэх киһи өлбүтэ хос эһэм улаханнык бааһыран сытар булан байыаннай госпитальга илдьибиттэрэ. Онно кэмҥэ сытан эмтэнэн баран сыыйыллан дойдуга төннөр. Дойдуттан кэлэн иккис Боотулууга Чапаев колхозка председателинэн үлэлиир. 1949 сыллаахха ССКП чилиэнэ буолар, Совпарк оскуолатыгар үөрэнэр. 1960 сыллаахха сэриигэ ылбыт бааһырыыта таайын ыалдьан эдэр сааһыгар күн сириттэн күрэнэр. Эр эйэлээх олох иһин Аҕа дойду Улуу сэриитигэр хорсуннук сэриилэспитин мэлдьи үйэлэргэ саныы сылдьыам, кини хорсун быһыытын холобур оҥостуом. Сыанаҕа салгыы көрсүөххэйин Петр Николаевич Тобуроков Нам нэһилиэгин орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитин Сардаана Шологонованы, салайааччыта Мария Иннокентьевна Сивцева, Ильмин кыргыһыытыгар киирсибит эһэтин аата Шологонов Дмитрий Иннокентьевич. Мин хос эһээм Шологонов Дмитрий Иннокентьевич алтынньы хүрбэ бэһис күнүгэр 1919 сыллаахха Толбой нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүттэр биэстэр этэ. Начальнай оскуоланы бүтэрэн баран нэһилиэгэр биригээдьитинэн үлэлээбитэ. 1941 сылга сэрии саҕаламмытыгар бииргэ төрөөбүттэр убайын Саҕаардыын бэбиэскэ тутан барбыттара. Убайа Сталинград сэриитигэр сураҕа суох сүппүтэ. Онтон мин эһээм Ильмень күөлгэ 19 хайыһар биригээдэтигэр түбэспитэ. История кэпсииринэн, бу биригээдэҕэ Аҕа дойдуну көмүскүүр 2500 саллааттан 597 саха баар эбит. Ол курдук саха саллаат уолаттара килэҥ мууска үөһээттэн биэрэгэ төгүрүйэ-түһүйэ сытар өстөөххө утары киимэн киирбиттэрэ. Хос эһээм Ильмень күөлү этэҥҥэ туораан, ньиэмэс ылан олору Устриканы уонна взводы босхолоон сылдьан, уоттаах сэриигэ хорсуннук сэриилэһэ сылдьан, илиитигэр араанньа буолан, элбэх хаанын сүтэрэн госпитальга киирэр. Бу алдьархайдаах сэрииттэн биһиги эһээбит улаханнык бааһыран, өр кэмҥэ госпитальга эмтэнэн баран дойдутугар 1943 сыллаахха эргиллибитэ. Дмитрий Иннокентьевич уонна Анна Павловна сэттэ оҕоломмуттара. Биир уол уонна алта кыыс, тоҕус сиэн 18 хос сиэннээхтэр. 99 49 сыл дьоллоохтук бииргэ олорбуттара. Биһиги хос эһэбит Шологонов Дмитрий Иннокентьевич уопсайа алта мэдээллээх. Ильментэн тыыннаах эргиллэн кэлэн үлэни өрө туппутунан, дьон-сэргэ ытыктабылынан уонна саха норуотугар холобур буоларынан биһиги киэн туттабыт. Сыанаҕа ыҥырыллар Марк Трофимович Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх оскуола бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Лилия Иванова, салайааччыта Андреева Елена Егоровна. Ильмень кыргыһыы киирсибит эһэтин толору аата Малакаев Роман Лаврентьевич. Үтүө күннэр, мин хос эһэм бииргэ тэбэр төрөөбүт убайа Малахаев Роман Лаврентьевич 1921 сыллаахха Ороһу сэлиэнньэтигэр төрөөбүт. Кини 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыт. 19 хайыһар биригээдэтин байыаһа эбит. 1943 сыллаахха олунньу сүбэ биир күнүгэр сарсыарда хайыһарынан киилэ муһунан киирбит. 1943 сыллаахха сураҕа суох сүппүт диэн биллэр. Биһиги бары кининэн киэҥ туттабыт, болҕомтолооххут иһин махтал. Күндү доҕоттор, сценаҕа салгыы көрсөбүт. Ороһутааҕы орто оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччитин Владислав Таныковы, салайааччы Люция Петровна Кондакова. Эһэтин аата Таныков Семен Игнатьевич. Үтүө күнүнэн! Мин Орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Таников Владислав диэммин. Иһитиннэриим аата Ороһуттан Берлиҥҥэ тиийэ. Уоттаах сэрии холоруга эйэлээх олохтоох бэрт үгүс дьон олоҕун аймаабыта. Ороһу нэһилиэгин кустук олохтоохторо үлэһит саамай кыайыылаахтарын, дьон талыытын сэрии толоонугар атаарбыттара. Биир оннук удьуор үлэһит мин хос эһэм Сэмэн Игнатьевич Тыныков 1941 сыллаахха бастакы ыҥырыкка барбыта. Маҥнай Московскай областка алта ый устата байыаннай бэлэмнэниини ааспыта. 1942 сыл сэтинньи ыйыгар Хотугулуу-Арҕаа фронт 19 нүөмэрдээх хайыһар бригадатыгар тиийбитэ. 1942 сыл олунньу 21 күнүгэр Новгород куорат аттыгар Ильмень күөлгэ сарсыарда халлаан сырдыыта атаакаҕа киирбиттэрэ. Бу кыргыһыыга барыта 11 тыһыынча киһиттэн 17 саллаат бааһырбыта, элбэх киһи өлбүтэ. Хос ээ, манна атаҕар чэпчэки бааһырыыны ылбыта. Икки ый байыаннай госпитальга сыппыта, онтон эмиэ чааһыгар төннүбүтэ. Иккис бааһырыытын Курскай таһыгар буолбут кыргыһыыга бааһырбыта. 1941 сылтан 1945 сылга диэри сэриилэспитэ. Берлини ылыыга эмиэ кыттыыны ылбыта. Праганы ылыы, Берлини ылыы иһин, Германияны кыайыы иһин уонна да атын медалларынан наҕараадаламмыта. 1946 сыллаахха тохсус нүөмэрдээх Дрезденскай чааска сулууспалыы сырыттаҕына демобилизацияланан дойдутугар барбыт, Ороһуга төннүбүтэ. Хас эһэм Ильмень күөлгэ хайдах кыргыспытын туһунан Уйбаан Оруоһускай Уруйдаан Улуу Кыайыы диэн 1995 сыллаахха таһааттарбыт кинигэтигэр Ильмень күөлгэ сэриилэспитэ диэн ахтыыга бу курдук суруллубут. Сэрии. Ынырык суостаах суол. Манныкка түбэһим диэн ким санаабыта баарай? 1942 сыллаахха Ильмень күөлү хайыһарынан сарсыарда туорааһыҥҥа кыргыһыы харахпар бу көстөр. Сахалар элбэх этибит. Биһигини кытта араас омук уолаттара, нууччалар, казактар, татаардар, узбектар бары биир киһи курдук биир ньыгыл кэккэнэн хаанымсых, хаанымсах бистэри утары харсы суох киирсибиппит. Бу күөлгэ араас бэйэлээх үтүөкээн, эдэркээн дьон умсубуттара. Өссө биир улахан кыргыһыыга кыттыым Курскай таһыгар этэ. Курскай тоҕойго буолбут улуу кыргыһыы Аҕа дойду сэриитин историятыгар биир биллэр миэстэни ылбыта. 50 түүннээх улахан кыргыһыыга үрүҥ күн өһөҕөрбүтэ. Таанканнан утары кыргыһыы саҕаланыытыгар пехота эмиэ кыттыбыта. Онно немец танката ытарыгар түбэһэн бааһырбытым. Эмиэ госпитальга эмтэнэн баран бэйэм чааспын кытта Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспитим. Кыайыы буолбутугар туохха да тэҥэ суох үөрүү-көтүү буолбута. Берлини ылыы иннигэр Польшаны босхолооһуҥҥа кыттыбытым. Ити курдук, хас айан Улуу сэрии, Улуу сэрии уоттаах хонуутугар кыргыһыы бөҕөнү ааһан ороһутугар кыайыы көтөллөөхтөрүн төннөн кэлэн суотчут идэтин баһылаан өр сылларга бухгалтырынан үлэлээбитэ. Үчүгэй дуоматчыт, саахыматчыт этэ. Элбэх оҕо аҕата, эһэтэ, хос эһэтэ эйэҕэһинэн, үтүө майгытынан киһи киһитинэн биллэрэ. Сыанаҕа көрсүөххэйин Никита Кириллович Седалищев аатынан Кэнтиктээҕи орто оскуола ахсыс кылааһын үөрэнээччитин Аян Оюровы, салайааччы Степан Анатольевич Родионов. Ильмень кыргыһы киирсибит эһэтин толору аата Васильев Руф Иннокентьевич. Здравствуйте, меня зовут Аюров Аян, я из села Кентик. В моем селе находится стойбище древнего сооружения печей, сделанное руками мастера Васильева Иннокентия. Сыновья Бельда-Ус навсегда остались на полях сражений. Васильев Руф Иннокентьевич, участник сражения на озере Ильмень, героически погиб в Псковской области, похоронен в братской могиле Калининской области. Сохранились письма с войны. Как кузнечный мастер, но находясь в другой стране, Руф интересовался орудием, проявлял свой талант, способность. Его упорный труд и целеустремленность, решимость и упорство были надежной опорой стойкости и героизма на фронте. Күндү доҕоттор, көрсүҥ Исидор Никифорович Барахов аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуола үөрэнээччилэрин толоруутугар Ытык Ильмень литературнай уус-уран ааҕыы. Саха уолаттара сырдык тыыннара быстыбыта буолар. Устуоруйа суруллубутунан Якутские стрелки диэн ааттанар 19 хайыһар туспа бэрэгээдэтигэр 1112 нуучча, 597 саха, 253 украинец, 95 татар, 66 белорус уонна 200 араас омук киһи баара. Биригээдэ сыалынан өстөөҕү үрдүттэн Шим суһаайытынан суолу арыйыы буолбута. Ону толорор туһуттан 19 уонна үс хайыһар биригээдэлэр Иҥмит күөлү уҥуордаан Борисов, Улахан Ужин, Улахан Воронов, Балагиз дэриэбинэлэри ылан, кырдьаҕас уулуссаҕа кимэн киирэн айан суолун быһаарбытаахтара. Онон олунньу үһүс күнүгэр кимэн киирии саҕаламмыта. Буойуттар толору сэптэрин сэбиргэлэрин мас халааттарын кэтэн Ииммэн күөлү туоруурга туруммуттара. 19 биригээдэ 30 километр ааһан баран атын чаастары кытта сибээһин сүтэрэр. Сарсыарда сырдыыта иккис батальон сэрииһиттэрэ Ридо дэриэбинэҕэ кимэн киириини саҕалыыллар. Бастакы уонна үһүс батальон улахан аҥарын дьоно биэрэккэ тиийбэккэ эрэ өстөөх күүстээх уоту анныгар түбэһэллэр. Ити күн иккис аҥарыгар иккис уонна үһүс батальоннар Горка уонна Калинчак диэн дэриэбинэлэри кимэн киирэн ылаллар. Ол кэнниттэн өстөөх уотунан ыганытар бастакы уонна үһүс батальоннары быһаары Устья дэриэбинэҕэ кимэн киириини саҕалыыллар. Күн бүтүүтэ немецтэр резерваларын аҕаланнар күүстээх утары охсууну оҥороннор ботуруоннара бойобуой саппаастара бүппүт биһиги сэриилэрбитин күөл биэрэгэр дылы төптөрү охсубуттар. Онон олунньу үһүс күнэ бүтүүтүгэр 19 биригээдэ 30 бараһыан тиийэ дьоҥҥо сүтүктэммитэ. Онон түүн буолуута хараҥаннан хаххаланан, күөлү туораан төптөрү бэйэлэрин позицияларыгар чугуйбуттара. Салгыы 19 биригээдэни сыбаата олунньуллугар бырахтара. Манна эмиэ өстөөх баҕаргы түмүүлээх позицияларын ылыы туһугар кулун тутар онус күнүгэр дылы сэриилэһэн сүрдээх элбэх сүтүктэммитэ. Ол иһин биригээдэни сабан баран хаалбыт тобохтору 105 стрелковай дивизия састаабыгар киллэрбиттэрэ. Мин Дмитриев Яндар диэммин, бэһис А кылаас үөрэнээччитэбин. Хос эһэм бииргэ төрөөбүт быраата Дмитриев Илья Васильевич Хороттон төрүттээх, сэрии иннинэ биһиги оскуолабытыгар история уонна биология учууталынан үлэлээбит. Төрөөбүт сиригэр Хоро оскуолатыгар директордыы олорон сэриигэ ыҥырыллан барбыт. 1904 сыллаахха Ильмень күөл кыргыһыытыгар ыттыбыт тыыннаах ордон ситэри сэриилэһэ сылдьан Атырдьах ыйын алтыс күнүгэр өлбүтүн туһунан сурук кэлбит. Биһиги оскуолаҕа үөрэнэр Котоконова Кира тохсус Б уонна Рада үһүс Б кылаас үөрэнээччилэрэ хос эһэлэрэ Таныков Семен Игнатьевич, Ороһу олохтоохторо Курскай дуга Ильмень кыргыһыыларын кыттыылааҕа, уоттаах сэрииттэн эргиллэн кэлэн эйэлээх олоҕу тутуспута. Саха тыллаах баарын тухары Аҕа дойду сэриитин саха хорсун буойуттарын ааттара Көлүнэттэн көлүөнэҕэ умнуллуо суоҕа. Күндү доҕоттор, сыанаҕа ыҥырыллар Ильмень кыргыһыыга киирсибит Боотулуу нэһилиэгин олохтооҕо Хэмэн Долгунов төрөппүт кыыһа Раиса Семеновна Долгунова, үлэ, тыыл бэтэрээнэ. Үтүө күн буолуохтун. Мин аҕам Иитмэ күөлгэ уон тохсус биригээдэ хайыһар биригээдэтигэр сулууспалаан, онно кыргыһыыга кыттыһан, Кыйдьыбыт оҕонньор хаачыката бу баар. Биһиги алта буолан Төрөөбүт, бииргэ төрөөбүттэр этибит, онтон икки оҕобут билигин суох, түөрт буолан билигин баарбыт. Мин сэрии иннинэ аҕам сэриигэ барыан иннинэ ийэбэр оҥорон өлүспүтэ, кини барбытын кэнниттэн 42 сыл сэтинньи ый сүүрбэтин эргин төрөөбүппүн быһыылаах. Ону суол-иис мөлтөх буолан 43 сыллаахха олунньу ый ортотугар эдьиийим Долгунова Степанида Даниловна киирэн хаахсалатан, ол хаахсаламмыт күммүнэн төрөөбүт Сылланан турар эмээхсиммин аҕа уоммун оттон үктэммит буолуохтаахпын гынан баран эдэрбэр түөрт ый эдэрбэр түһэн билигин аҕа уоммун пока туолбакка турабын. Аҕам 1942 сыл бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр мантан борохуотунан айаннааннар Дьокуускайы булбуттар, онтон дальше дьоннору кытта элбэх буоланнар сэриигэ аттаммыттар. Ол иннинэ бастакы ыҥырыкка буолбакка, кини иккис ыҥырыкка барбыт. Убайым кытта Киһилээхэ Кирилл Даниловичтыын иккиэн бу биир ыалтан икки оҕо сэриигэ барара диэн оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ улахан ыарахан балаһыанньа буолбут. Оттон кэргэттэрэ буоллаҕына иккиэн холкуоска үлэлии кинилэр оннуларыгар бу сэрии хонуутугар барбыт кэргэттэрин оннугар үлэлээннэр, тыылга үлэлээннэр сүрдээх ыарахан үлэни толорбуппут диэн ийэм кэпсиир буоларым. Оттон аҕам буоллаҕына ол Иилмэн күөлгэ оруобуна Иилмэн күөл ортотугар киирэн эрдэхтэринэ снаряд буомба бөҕө буолан хайдах өссө өлбөтөҕө битэ буолла контузия ылан төбөтүгэр контузия ылан уонна атаҕар снаряд бытаххайа киирэн хаалан ону Онон кини оһох да буолла. Иирмэн күөлтэн хайдах эмэ таххан атын дэриэбинэлэри ылсарга сылдьыһан баран туохха биир дэриэбинэҕэ ылаары сырыттахтарына араанньы буолан хаалан билиэн түбэһэн бу эн манна кэлбитин кэнниттэн бу эн сэриигэ сылдьыбаккаҕын эрэ билиэҥҥэ түбэһэҥҥин ньиэмэстэргэ көмөлөспүккүн быһыылаах диэннэр улаханнык мин оччугуй эрдэхпинэ олох сыаналаабат курдук буолаллар этэ. Онтон кини ото Туохха сэриигэ барыан иннинэ Ургулук оскуолатыгар уонна Көтөрдөөх оскуолатыгар нуучча тылын уонна физкультура уруогун биэрэн уонна начальнайдары үөрэтэн учууталлаан сылдьыбыт бу тоҕус кылаас кэнниттэн. Онтон сэрииттэн кэлэн баран эмиэ учууталын халҕаабытын халҕаан үлэлээн эрдэҕинэ 1949 сыллаахха эн үөрэҕиҥ суох эбит, үөрэммэт буоллаххына тохтуугун, оттон үөрэнэр буоллаххына дальше Бүлүүгэ киирэҥҥин үөрэнэҕин диэннэр элбэх баҕайы оттон биһиги үс буолан баар этибит оччолорго оҕолор мин хаамай улаханнара буоламмын отто оҕо көрөөччү буолар этим. Ону кини кыайан үөрэнэр кыаҕа суох курдук буолан холкуос бэрэстээтэлинэн, атыыһытынан уонна сельсоветка солбуйааччы бэрэстээтэлинэн, секретарынан үлэлээн, оннук сылдьан биэһэн үс сыллаахха Новосибирскайга баран ветеринардар куурустарыгар үөрэнэн, 32 сыл ветстанцияҕа Боотулуу учаастагар онно 32 сыл үлэлээн, онон пенсияҕа таххыбыта. Барыта уопсайынан уонча сыл учууталлаан уонна атын үлэҕэ үлэлээн, чэ, биэһэнчэ сыл үлэлээн кини үлэ бэтэрээнэ буолбута уонна бу сэриигэ сылдьыбытыгар кини иккис Долгуйаммын кыайа саҥарбат буола хааллым Иккис истиэпэннээх орденнаах уонна мэтээллэрдээх. Аны туран ол сэрииттэн кэлэригэр мин түөппэр сылдьар оҕо Аҕабын соччо сөпсөөбөккөбүн, ийэбин былдьаабытын иһин сөпсөөбөккөбүн айдаан бөҕөнү тардан, онно алыгынан бile аҕалбыт мэтээллэрин барытын ытыспар кутан биэрбин итиннэ оонньоон, манна оонньоон, ити оҕо бэссэн, бу оҕо бэссэн биир да мэтээлэ суох оҥорон турардаахпын. Онон өссө аҕабар буруйдаах курдукпун. Ол эрээри кэлин онтукаларын ирдэһэн уонна чымыдаанын Иркутскай куоракка кэлээри сылдьан хаалларан кээһэн онтуката бile туалеттыы таххыбытын кэнниттэн чымыдаанын илдьэ баран хааланнар биир да мэтээлэ суох кэлэн иһээрэн хата сиэлиэр уктубута ол хаалбытын ону мин оонньоон турардаахпын. Дьэ ити курдук аҕам кэлэн баран оттон бу Октябрьскай революция төрүттэнэригэр кини бу сыллаахха төрөөбүт. Онтон 85-ин туолан 86-тыгар сылдьан икки хараҕа суох буолан хаалан икки түһэн онон өр баҕайы ыалдьа сытан өттүгүн тосту түһэн кэбиһэн үс сыл сытан баран бу анараа дойдуга барбыта. Ийэбит буоллаҕына бу тыыл бэтэрээнэ эмээхсин оҕолорун көрөн үлэ бөҕөнү үлэлээн сүөһү көрүүтүгэр сыыстарыы бөҕөнү сыыстаран 63 эрэ сааһыгар тиийэн өлөн хаалаахтаабыта. Онон мин ийэм сааһын ааһан, аҕам сааһыгар дьэ билигин тиийдэрбэх ханнык диэн, онтон эбэм сааһыгар тиийэҕитим диэн, онтон хос эбэм сааһыгар тиийэҕитим диэн дьэ булаан боҕо буолан турар эмээххиммин. Хос эбэм үс төрдүн туолан баран өлбүтэ. Онон хайдаан гынан сүүскэ үктэммит киһи сэрии буолбатах ханнык диэбиппит аны билигин сэрии буола хаалан дьэ куппут көтөн бара сылдьар. Ол эрээри биһиги Россиялар кыайар инибит диэн баҕа куркуна. Онон куруук эйэлээх олох сайда чэчирии турдун диэн бу аҕам оҕонньор кырдьар сааһыгар табаарыстарын кытта түспүт хаартыскалара баар. Уонна эдэр эрдэҕинэ сүрдээх. Кырасыабай киһи эбит ээ. Бу мин ото баччала бачча хаҥыра турар киһиттэн маннык хаартысканы биир эрэ хаартыска дьонугар кэлбитин ону улаатыннаран ону тэнитэн бу эһиэхэ көрдөрө турабын. Оҕордук уонна оҕонньор хараҕынан кыратык көрөр эрдэҕинэ суруксуттаабыт суругун бу илдьэ сылдьабын. Түөрт уонтан тахха буолла. Билигин даҕаны илдьэ сылдьар буолуохтаахпын диэн ол сүүһүгэр диэри мечтайдыыр киһи хайаан да мечтата туолар дииллэр, онон өссө даҕаны күүрбэччэ сылдьа сылдьыбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын, онтон ото музейдарга тиксэриэҕим диэн мэктиэ тылбын биэрэбин. Бары дьоллоох буолуҥ, бары эйэлээх олох туһугар олоруоххайыҥ, бары доруобай буолуоххайыҥ. Расул Гамзатов тылларыгар, Ян Френкель музыкатыгар «Журавли» ыллыыр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Юрий Васильев. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних Летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально Мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, Летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стае Я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликал Всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Ытык Ильмень устунан диэн ааттаах 19 хайыһар бригадатын бойобуой знамята эдэр Карбышевецтар Саха сиринээҕи хамсааһынын көҕүлүүр делегация Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Горнай, Бүлүү улуустарыгар ыччаты история чахчыларын, уоттаах сэрии алдьархайын биллиннэр диэн ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитии суолталаан анал көрсүһүүлэри тэрийэр. Тыл бэриллэр Чурапчы улууһун олохтооҕор Иван Михайлович Павлов аатынан Килбиэннээх буойуттар монографическай музей директорыгар Михаил Владимирович Чешковскайга. Ытыктабыллаах Люция Спиридоновна, ытыктабыллаах ветераннар, ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүү улууһун бары үлэлээн итиллээччилэрэ, күндү үөрэнээччилэр, оҕолор. Бука барыгытын Чурапчы улууһун аҕа баһылыга Саргыдаев Степан Анатольевич аатыттан Чурапчы улууһун бары олохтоохторун аатыттан Иван Михайлович Павлов аатынан орто оскуола үөрэнээччилэрин коллективын аатыттан эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин көҥүлэ. Бүгүн бүгүн биһиги Сахабыт Республикатыгар биһиги биир дойдулаахтарбыт Новгород облаһын Старая Руса оройуонун сирин уотун Аҕа дойду Улуу сэриитигэр босхолуур иһин Иимэн күөлгэ буолбут улахан кыргыһыы туоһута 19 хайыһар бригадатын бойобуой знамятын копията бүгүн эһиги Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар кэлэрин чиэстээн көрсө олорбутуттан мин ордук үөрэн долгуйан тураммын эһиэхэ, эһиги администрациятыгар, улуус баһылыгар итии истиҥ махталбын тиэрдэппин көҥүлэ. Эһиги аҕа көлүөнэ хорсун быһыытын хатылааһыҥҥыт биһиги улахан кыайыыбыт буолар. Эһиги холобургутунан биһиги ыччаттарбытын үүнэр көлүөнэбитин иитэбит. Билигин биһиги 19 хайыһар биригээдэтин аатын сүгэр Амма, Таатта, Чурапчы эдэр карбышевецтарын поисковай этэрээтин презентациятын кылгас презентациятын көрбүтүгэр көрдөйүм. Оператор пожалуйста. Встреча знамени. Встреча знамени диэн баһаста холбуохтаах. Балаҕан ыйын сүллэһиттэригэр Санкт-Петербурга артиллерия уонна инженернэй сэриилэр кииннэммит музейдарыгар биһиэхэ 10 ахсыс полигон саперная бригада Ленинградская область саперная бригадатын 10 ахсыс полигонун военнай чааһын офицердэрэ бу 19 хайыһар бригадатын знамятын туттарыытын церемонията буолбута. Бу знамяны кэллэр ас. Звуга баар. От героев былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей травой. Только грозная доблесть их Поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь Нам завещанный одним Мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, Целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, Снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, Трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки Поднимался как один, Те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, Где б не памятен был свой герой, И глаза молодых солдат С фотографий увядших глядят. Баһы Биһиги бу экспедициябытын өссө 2019 сыллаахха саҕалаабыппыт. Бастакы экспедиция сылдьыбыт оҕолорум билигин студеннар, бэйэлэрэ үлэһит буолан, сорохторо өссө ыал буоланнар, билигин ыал аҕата буолан сылдьаллар. Онтон бу күһүн балаҕан ыйыгар Таатта, Амма, Чурапчы улуустарыттан 12 оҕону хомуйаммын эмиэ бу баран сэрии хонуутугар сылдьаммын 70-тан тахха араас сэрии туоһуларын бу сэрии хонуутугар ый аҥарын курдук ырыттыбыт. Бу сылдьан бу Старая Руса оройуонугар сылдьаммыт Ильмень күөлүнэн, итиннэ Рамушева, итиннэ Ресле диэн бу дэриэбинэлэр тастарынан итиннэ үс сылы быһа буолбут улахан кыргыһыылар сирдэригэр сырыттыбыт. Бу сылдьар кэммитигэр биһиги икки красноармеец хараллыбакка окуопаларыгар өлөн сыталларын буламмыт кинилэр көмүс уохтарын туттубут. Бу буойуттартан биирдэстэригэр итиннэ туохха көрдөрүүгэ хааллардым капсула диэн ити смертная капсула диэн баар онно ааттарын суруйаннар буойуттар онно бэйэлэрин ааттарын уонна өлөр сүбэтэлэрин дьоннорун аадырыстарын ааттарын суолларын суруйаллар этэ гынан баран бу капсула кураанах буолан биэрбитэ инньэ гынан буойун аата буола биллибэтэҕэ. Онуттан биирэ буоллаҕына бумажнигар квитанция баар этэ, ол квитанциятын экспертиза көрөннөр кини кэргэнигэр бу денежный удовольствиетын ыыппытын туһунан почта квитанцията эбит, онон кэргэнин дьонун буланнар кини көмүс уоҕа Рязанскай уобаласка онно кини онтон төрүттээҕим. Итинник биһиги бу оҕолор оҕолор кытта манна кыттаммыт экспедиция тут уонна биһиэхэ военно-патриотическай кулууптар содружестволарыгар биһи киирэбит. Онно Петербург, Москва, Киров, Ярославль, Федосия, Волгоград, онтон атын Россия улахан куораттарыттан бу холбоһукка киирэллэр. Биһи Саха Республикатыттан биһиги онно киирэбит. Онно киирэбит биһиги улахан вечное живые диэн Всероссийскай форумҥа кыттыбыппыт. Оҕолорбутугар онно сылдьаммыт эмти Пескоровскай кладбищеҕа биһиги Ленинград блокадатыгар кыттыбыт буойуттарга ол блокадаҕа ити Ленинградка биир каһылханы көрсүбүт хаха дьонноргор туруоруллубут плита Онно өйдүүппүт. Тэ араас элбэх дьаһалларга сырыттыбыт. Тэ бүгүн оттон манна бэлиэтээһин биһиги бу боевой знамя копиятын көстө олоробут. Манна бу сэриигэ кыттыбыт, тыыннаах ордубут 300 киһилээх бригадаттан 300 киһи ордон турар. Ол иһиттэн оттон саха хаамай үгүсэ үксэ бу сахалартан ити бригада турар этэ. Олор знамялара бу кыргыһыыга бэйэлэрин буойуттарын кытта боевой знамялары манна тимирбитэ. Байыаннай ирдэбил быһыытынан знамяты сүкпүт байыаннай чаас расформирование диэҥҥэ барар. Оннук бу 19 хайыһар бригадата расформирование баран, кини ордубут буойуттара араас чаастарга үллэриллибиттэрэ. Онон бу 19 хайыһар бригадата суох буолбута. Онон бу ити расформирование диэн сүрдээх кыбыстыылаах. Ол гынан баран биһиги бу буойуттарбыт 19 хайыһар бригадата өстөөххө бэриммэтэҕэ, өстөөхтөн чугуйбатаҕа, хорсуннук бэйэтин знамятын кытта бу кыргыһыыга бастакы уонна бүтэһик кыргыһыыта буолбута. Ону биһиги бу Карбышевскай хамсааһын бүтүн Россиятааҕы холбоһугун салайааччыта генерал-майор инженернэй техническэй наукалар доктордара профессор Дьяков Юрий Александрович көмөтүнэн бу знамяны кииннэммит сэбилэниилээх күүстэр кииннэммит Москватааҕы главнай музейдарын иһинэн тэриллэр Россия боевой знамяларын оҥорор соҕотох коллажнай мануфактура диэн предприятиеҕа бу көрдөһүүбүтүн ыланнар маннык ликвидация барбыт военный час знамятын көҥүллэммэт эбит маннык оҕорор. Ону биһиэнэн бу көҥүллээннэр бу бүгүн биһиги бу знамяны тэриллэрэн кэлэн турар. Бу знамя Илин эҥэр улуустарга, Чурапчыга, Тааттаҕа, Аммаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа сырытта. Бу аҕыйах хонуктааҕыта мин Намҥа, Горнайга, Бүлүүгэ бүгүн буолла бу эһи улуускутугар кэлэн турабын, сарсын Ньурбаҕа тиийиэхтээх. Онтон бу кэлэр сылга олунньу 23 күнүгэр бу Именнээҕи кыргыһыы 80 сылын бэлиэтиир дьаһалга Старай Русаҕа Имен күөлгэ барыахтаах. Онон бүгүн эһиэхэ манна ордук бу манна кэлэн кыттыыны ыла олорор оҕолорго эһиги биллэн турар бары үөрэнээччилэр манна кэлэн олорбоппут. Эһиги оскуолаларгыт, эһиги үөрэнэр тэрилтэлэргит, табаарыстаргыт манна эһини толорбокко, маны билбэккэ, истибэккэ сылдьар табаарыстаргыт эһиги бүгүҥҥү бу тэрээһин туһунан тиэрдэҥҥит. Бу бүгүн биһиги дойдубутугар фашизм куттала эмиэ суоһаан турар. Бу хатыланыах курдук буолбутун биһиги бу дьоммут, биһиги биир дойдулаахтарбыт, биһиги хаамай дурда-хахха буолар дьоннорбут аҕалара, эһэлэрэ, хос эһэлэрэ 1943 сыллаахха олунньу 23 күнүгэр 60 сыл анараа өттүгэр түөстэринэн дойдуларын көмүскээбиттэрин курдук бүгүн эмиэ оннук боболоҕо турар буоллулар. Онон бүгүн биһиги бу манна олорор уолаттарга, оҕолорго эһиги эмиэ бу эһэлэргит, хос эһэлэргит курдук бүгүн манна таххан бу бэйэлэрин эһэлэрин, хос эһэлэрин туһунан иһитиннэрбит оҕолор курдук эһиги кинилэр хоробулларыгар бүгүн биһиги эһэлээх олохпутун фашизмтан көмүскүү үһүттэр окуопа аһатар биир дойдулаахтарбыт кинилэр геройдарын героическай хамсааһыннарын дьоммутугар сэргэбитигэр киэнник өйдөтүөх уонна тиэрдиэх тустаахпыт. Бүгүн биһиги ордук эппиэтинэстээх буоларбытыгар бу хас биирдии дьаһалбыт бу билигин буолаары турар улахан тэрээһиннэрбитигэр Кыайыы 80 сыла сотору буолуоҕа. Барытын онно эмиэхтаахпыт. Патриотическай хамсааһыммытын, араас патриотическай кулууптары, музейдары, научно-практическай конференциялары, араас форумнары анааммыт биһиги историябытын былыргы ааспыт уоттаах сэрии хорсун быһыытыгар Биһиги буойуттарбытын ааттаан, кинилэр хорсун быһыыларын дьоммутугар-сэргэбитигэр тиэрдиэхтээхпит. Онон дьэ бүгүн мин Үөһээ Бүлүү дьаһалтатыгар, Үөһээ Бүлүү бары олохтоохторугар бүгүн бу тэрээһиҥҥэ бары кэлэн кытта олорор ветераннарга, эдэр дьоҥҥо, үлэһит дьонугар, оҕолорго өссө төгүл махтанан тураммын, эһиэхэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиини, дьоллоох халлааны, доруобуйаны баҕарарбын көҥүллээн. Махтал. Биир дойдулаахтарбыт хорсун быһыыларын туоһулуур, ааттарын-суолларын үйэтитэр сыллаах 1968 сыллаахха биллиилээх историк Дмитрий Петров ыйыытынан Новгород депутаттарын сэбиэтэ Петрия дэриэбинэ аттыгар Ильмень күөл биэрэгэр Москва, Санкт-Петербург айан суолун таһыгар «Вечная слава воинам якутянам, погибшим боях за освобождение Старорусского района от немецко-фашистских захватчиков в 1943 году» диэн кыһыл көмүс букванан суруллубут обелиск туруорулбуттара. Кыайыы бүөҕүн биэс сылын көрсө мемориальнай өйдөбүнньүккэ түөрт мрамор билитэҕэ Ильмень күөлгэ охтубут саха саллааттарын ааттара, суоллара толору суруллубута. 2000 сыллаахха Саха сирин бырабыыталыстыбата өйдөбүнньүк Мэҥэ таас, 2018 сыллаахха Саха сэргэтин туруорбута. Күндү доҕоттор, тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын солбуйааччытыгар Люция Спиридоновна Тойтоноваҕа. Күндү оҕолор, биһи бүгүҥҥү улахан дириҥ ис хоһоонноох суолталаах тэрээһиммит ытык-мааны ыалдьыттара, бэтэрээннэр, учууталлар, оҕолор. Бүгүн бу ити истибиппит курдук Илин эҥэр оскуола оҕолоро кыттыылаах бу Карбышевскай хамсааһын бүтүн Россиятааҕы хамсааһын чэрчитинэн бу бүгүн хаалаҕа кэлэн олорор курдук саастаах эһиги хаастылаахтаргыт уолаттар уонна кыргыттар бу бүгүн биһиги улууспут киинигэр бу саалаҕа чиэстэнэн туран киллэрбит Кыһыл знамя, Кыһыл боевой знамя, 19 хайыһар биригээдэтин кыргыһыы толоонугар суох буолбут знамя диэн билигин эттэ. Знамятын аҕалбыт. Онон туһанан бүгүн биһиги Бу кыргыһыыга Ытык Иилимэн кыргыһыытыгар олохторун толук биэр уурбут биир дойдулаахтарбытын, ол иһигэр бу саалаҕа олорор оҕолор эһэлэрин, хос эһэлэрин, Раиса Семеновна аҕатын ааттарын ааттаан, кэриэстээн бу улахан кыргыһыы туһунан ахтан-санаан аастыбыт. Ити эппиттэрин курдук, аны икки ыйынан, олунньу ый 23 күнүгэр үүнэр 2023 сылга Ильмень күөлгэ буолбут кыргыһыы 80 сылын бэлиэтиэхпит. Ону бүгүҥҥү көрсүһүүттэн сиэттэрэн, бу оҕолор кылгас быһа тардан дакылааттарын истэн баран, бу салгыы үлэни ыытар курдук. Бу бүгүҥҥү тэрээһинин эрэ түмүктэнэн хаалбакка, олунньу 23 күнүгэр бу кыргыһыы 80 сылыгар сөп түбэһиннэрэн улахан улууска научнай практическай конференцияны ыытарга былаанныыбыт. Онон бу күн бүгүн сыыппараларбыт сороҕор араастаһар курдуктар. Ол курдук биһиги Үөһээ Бүлүүттэн бу кыргыһыыга кыттыбыт, олохторун толук уурбут, эргиллэн кэлэн эйэлээх олоҕу уһансыбыт дьоммут-сэргэбит ким даҕаны биир да киһи аата умнуллубакка, көтөн хаалбакка, чуолкайдааһын үлэлэр өссө салгыы барыахтарын наада эбит диэн санааҕа кэллибит. Онон бүгүн бу саалаҕа мустан олорор ордук чуолаан оҕолор, ыччаттар бу бүгүҥҥү көрсүһүүттэн элбэҕи саҥаны билбиккит, өйдөөн истибиккит буолуо диэн эрэнэбит. Ол курдук оттон билиҥҥи дойдуга буола турар быһыыны билиҥҥи кэм историятын быһыытынан ылынан, бу 80 сыл ынараа өттүтүгэр буолбут биһиги аҕаларбыт, эһэлэрбит ким даҕаны ханна даҕаны саспакка, ким да ханна да күрээбэккэ дойду ыҥырыытын ылынан уоттаах сэриигэ алаас алаастартан аттанан тураллар. Аҕыйах сыллааҕыта эмиэ бу байыаннай хамсааһыннарга кыттыбыт биир дойдулаахтарбыт эмиэ билигин дойдуларыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ону сэргэ билигин буола турар бу быстах байыаннай эпэрээссийэҕэ баран биһиги сүүстэн тахса биир дойдулаахтарбыт эмиэ кыттыыны ыла сылдьаллар. Онон биһиги кинилэр холобурдарыгар үөрэнэн, бу хаалаан мустан олорор уолаттарга тоһоҕолоон этэбин. Бу биһиги дойдубутун, ийэлэрбитин, аҕаларбытын, балтыларбытын, бырааттарбытын инники өттүтүгэр чиэстээхтик көмүскүөх. Наада буоллаҕына саа-саадах тутан инники кирбиигэ барыах эрэнэр ыччаттарбыт эһиги олороҕут. Онон эһиги бүгүн кэтэн олорор бу байыаннай формаларгыт эһигини элбэххэ эбээстииллэр дии саныыбын. Маны көннөрү бу формара курдук ылыммакка, эһиги бэйэҕитигэр эмиэ туох эрэ эппиэтинэһи, эбээһинэһи ылыммыт курдук ханыахтааххыт диэн эһиэхэ өссө төгүл тоһоҕолоон бэлиэтиибин. Уонна улахан бу Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын аатыттан улахан истиҥ махтал тылларын бу Михаил Владимировичка Чурапчы улууһуттан кэлэ сылдьар бэйэтэ музей директора музей үлэтин эриһинэн муҥурданан хаалбакка улахан хамсааһыны кыттыһан бу оҕолор курдук эһиги саастаах оҕолору ыраах Иилимэн күөл бу кыргыһыы буолбут сиригэр илдьэ баран батыһыннара сылдьан оҕолору бу поисковай көрдүүр хаһар үлэлэргэ кытыннаран элбэххэ үөрэтэ такайа сылдьар киһи бүгүн биһиэхэ тиийэн кэлэн улахан тэрээһини ыытарбытыгар кыах биэрбитигэр улуус салалтатын аатыттан истиҥник махтанан туран Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги бу Үөһээ Бүлүүттэн Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт, тыылга үлэлээбит, үлэ фронугар кыттыбыт дьоммутун хас биирдии 21 нэһилиэкпитин барытын хабан туран «Память» диэн икки туомнаах кинигэни таһаарбыппытын бу кини музейын байытар эмиэ материал булуоҕа диэн туран туттарарбын көҥүллээн. Бу кинигэҕэ Ильмень кыттыытыгар кыттыбыт дьоннорбут ааттара-суоллара эмиэ суоруллубаттыы сурулла сылдьар. Михаил Владимировичка ытыспыт тыаһынан бу ыыта сылдьар үлэтигэр ситиһиилэри баҕаран туран биһиги оҕолорбут ыччаттарбыт эмиэ итинник хамсааһыннарга инники өттүтүгэр кыттыахтара бүгүҥҥү көрсүһүүттэн элбэҕи билбиттэрэ буолуо, өйдөөбүттэрэ буолуо диэн туран бу барыгытыгар инники өттүтүгэр үөрэххэ үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Кинилэр Улуу Лена буоруттан эттэммиттэрэ. Улуу Лена уутугар кииллийбиттэрэ. Кинилэр Улуу Лена салгынын эҕирийбиттэрэ. Ийэ дойдуларын сүрүн иҥэриммиттэрэ. Биллиилээх поэт, патриот Сергей Васильев Улуу Ильмень диэн баллада поэма суруйбута. Ильмень күөл хааннаах кыргыһыытын буойуннарын ааттарын үйэтитэр Старая Руцца куоракка Якутские стрелки диэн уулуса ааттаммыта. Музейга Мамонт кыл муоһугар Саха сирин историятын көрдөрөр муосчут Аким Бурцев сэдэх бэлэҕэ оҥоһуллубута. Дьокуускайга Ильменская диэн уулусса ааттаммыта. Саха саллаатын пааматынньыга туруоруллубута. Композитор Давид Салиман Владимиров поэма матыыбынан симфония айбыта. Музыкальный театр сценатыгар балет турбута. Режиссер Никита Аржаков Ильмень үрдүнэн туруйалар уус-уран киинэтэ уһуллубута. Күндү доҕоттор, тыл бэриллэр Үөһээ Бүлүү улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин председателигэр Иван Егорович Чичаховка. Улаастабыллаах бүгүҥҥү ытык мероприятие кыттыылаахтара бүгүн кырдьык даҕаны биһиги улууспутугар биир бэлиэ түгэн буолла. Бу Үөһээ Бүлүү дьоно сорох бу кыргыһыыга кыттыбыт дьоннор тыыннаах хаалбыт 20 киһибит этэллэринэн 120-тэн тахса киһи. Онтон ити Улуу Кыайыы историятын бу Үөһээ Бүлүү бу кыайыыга кыттыытын 5 сылы быһа чинчийэн үөрэппит педагогическай наука кандидата Мария Даниловна Михайлова уонна кини уола Юрий Иванович Михайлов оҥорбуттарынан 88 киһи диэн билигин СПХ киирэн чуолкайданан турар. Онон биһиги холобура бу 597 саха 19 хайыһар биригээдэтигэр сэриилэһэн тураллар. Онтон 227 өлбүтэ, 135 киһи сураҕа суох сүппүтэ. Бу сураҕа суох сүппүт барахсаттар бары муус анныгар Ильмень күөл түгэҕэр тимирээхтээбиттэрэ буолуо диэн оттон бука бары өйдүүбүт. Ити 123 киһиттэн биһиги билбэт 15 киһибит ити 123 сураҕа суох сүппүт дьоннор ортолоругар хайаан даҕаны баара буолуохтаах. Баҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ Саха сирин үрдүттэн үрдүнэн 68 887 киһи ыҥырыллан сэриилэспитэ. Ол иһиттэн 2163 киһи Үөһээ Бүлүүттэн. Ити дьоннортон 716 киһи кэлбитэ. Арҕааҥҥы фронтан 515 киһи, илиҥҥи фронтан 231 киһи, 216 кыһыл армеецтар сэриилэспэккэ эрэ араас фроннар тыловой частарыгар сулууспалаабыттара уонна улууспут үрдүнэн 298 киһи бу үлэ фронугар мобилизацияламмыттара. Биллэн турар, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии историята сүрдээх киэҥ уонна баай. Онно сахалар кыттыылара кинилэр оҥорбут героическай быһыылара историянан даҕаны, Саха сирин олохтоохторунан даҕаны син сөпкө сыаналанна буолан баран, үгүс элбэх киһибит кэмигэр үрдүк наҕараадаҕа кыайан тиксибэккэ хаалбыттара. Ол курдук холобура ити аатырбыт артиллерист Протодьяконов Чурапчы киһитэ Советскай Союз Геройа буолуохтаах киһи. Итини таһынан биһиги икки разведчиктарбыт Федоров уонна Титов эмиэ Советскай Союз Геройугар түһэриллэн баран ол герой аатыттан арыый намыһа Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии бастакы степеннээх уонна Албан аат орденнарынан наҕараадаламмыттара баар суол. Онон бу эдэр ыччаттар бүгүн манна мунньустан олорор күндү ытык мааны дьоммут сэргэбит бу сэрии сыллара Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии сыллара билигин биһиги баарбыт тухары, бэдэр көлүөнэ баарын тухары хатыланыа суохтаах. Ол туһугар биһиги кими даҕаны уонна тугу даҕаны умнуо суохтаахпыт. Билигин ити Украинаҕа анал байыаннай операция диэн ааттанар сэриигэ, сэрии диэххэ бүгүн, онно Үөһээ Бүлүүттэн 116 эдэр ыччаппыт соргулаахтык Ийэ дойдуларын туһугар уонна бу үрдүкү командование сорудахтарын толороннор саха атын түһэн биэрбэккэ. сэриилэһэ дьаллар. Онон биһиги бары манна толорооччулар, улуус дьоно сэргэтэ, аха дьонун дьоно сэргэтэ бары бу биһиги итанал военная операция кытта сылдьар уолаттарбытыгар үрдүк ыйыыларбытыттан көрдөһөммүт, кинилэр этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр үҥүөх, сөҥүөх, сүктүөх тустаахпыт. Албан аат, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии өлбүт уонна тыыннаах эргиллэн кэлбит бары ветераннарыгар. Албан аат, бу 19 туспа хайыһар биригээдэтигэр кыттыһан холобура суох хорсун быһыыны көрдөрбүт бары дьоруой саха саллааттарыгар. Биһиги кими да умнубаппыт уонна тугу да умнубаппыт. Биһиги дойдубут норуоттара Аҕа дойду 1941-45 сылларга Улуу сэриитин сылларыгар куруук иэдээни урут хаһан да билбэтэхтэрэ. Биир да дойду сэриигэ маннык ыар сүтүгү сүкпэтэҕэ. Бэл, 77 сыл ааспытын да кэннэ, ол сүтүк бачча эбит диэн чуолкайдыыр уустук. Ол да иһин итинник ыараханнык ситиһиллибит Улуу Кыайыы үйэ-саас тухары умнуллуо суоҕа. Ол да иһин Ийэ дойдуну көмүскээбиттэр ааттарын кэнэҕэски көлүөнэлэр мэлдьи санатыһа, ахтыһа туруохтара. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Ытык Ильмеҥҥэ сүгүрүйүүбүт бэлиэтин биллэрэн, Илья Винокуров-Чаҕылхан тылларыгар, Андрей Костин музыкатыгар бука бары хайыһар ырыаны ыллыаххайыҥ. Күндү доҕоттор, манан Ильмин күөл кыргыһыытын 19 хайыһар биригээдэтин буойуттарын бойобуой знамятын көрсүһүү түмүктэнэр. Барыгытыгар үлэҕэ, үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабыт.